childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas, to my childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas, to my childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas, to my childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas, to my childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas, to my childhood friend to Belau for Christmas, for the holidays, to the island ways. I'm going home to Belau for Christmas. Mo tang a rullii, ng diak mo er. Sorry, they go. Okay. Me a ungil odechesong el mo er a rokui el chad el kuk mo sebeched el me kaisiuekl er tia el temel a Kausisechakl. Uchei er a ki mo omuchel e ki congratulate er a president me a vice president me a senators me a delegate el mo sebechir el mla er ngii a budech el transition er a government er kid. Me a beches el government a bo dosiseb er a chelsel. E a kldemam er a Kambes a dirrek el member er sel beches el government. Me te kora dirk mechesang el mengedmokl er tir e. Me ng a di domuchel er tia el program er kid, e ng di ua ikel bek el program er kid er a bek el sils. Ngka el Jackson a kmal mesaul er kemam, me a Ngirmang. Me kede mo er a ikel teleteled er a everyday, me ak medersii a Olbiong el mo er a Jackson, kuk mo er sel subject er ngii. E kede a rokui el mo lmuut er a se de bo de merek me. Ungil el odechesong el mo er a bek el chad. Olbiong el ngar er kau. A mesaul e Joel, e kmal ungil sueleb el mo er kau me a Moses, Ngirmang. Ng uaisei el sils e ng ua a first day er a beches el government er kid. Mla tirka el beches el chad er a Olbiil a mla swear in, me a president, me a vice president, me we send them a big congratulatory message. A domes er tia el news er a chelecha el sils er a kid el Island Times, e ng kora kmal ungil a headline er ngii, me se a president a mla outline a vision er ngii. Me tia kid a topic er ngak a has to do with tekoi er a vision. Le ng di ngerang, sel vision er a chad a ua a osengel me a uldesuel er a future, e oltaut. Me a lsekum ng oltaut e mo er ngii a result er ngii, e sei kid a mocha legacy er ngii. Me a topic er ngak a soak el mo mesaod a tekoi er a legacy, le ng tia kid a kumdasu e ng sel bo lemerek a president me a rechad er a Olbiil a question a kmo sei, me ngerang a legacy er kemiu? What have you done? A kumdasu a kora di strict definition er a tekoi er a legacy, tekoi er a Belau a kmo sei ng Ngerang a ultil ochim er a beluulechad sel omerael. Ng tiang a tekoi er a Merikel el kmo se, what have you left behind after you pass this life? El mo er uchei. Me ng, for the politicians, me a anybody el ngar er a deruchall, a kumdasu a sel bo lemerek a urerel el chad er a buai, me a regular civilian. E kede mo mes a record er ngii el kmo se, ngerang a legacy er ngii. Le lsekum ke di mo leader er a beluu e mo merek a dengchokl el dimlak a legacy er kau, e ke le di mle ride along, a lechub e ke di mle play safe, me ng mo merek a urerem er a buai, e diak a legacy er kau. Me ak melekoi er tia el ng beches a government er kid, me a president er kid, me a vice a beches, term er tir el 4 years. Me ng question a kmo se ng, at the end of the 4 years, ngerang a bo domes el legacy er tir. A kmal key word er a legacy, aika kid el ng kirel ngar er ngii a impact er a urerem el mo er a buai. Number two, ng kirem el mla inspire, ke mla dolemii sel meringel ngau er a uldesuir a rechad er a beluu, me se tia kid a rael a dokiu ngii, me ng mo ungil a life er tirke el next generation er a rechad er a Belau. E dirrek el ongedei, ng kirel ungil role model. Sebechel a rengalek me a generation omes er a leader, e kmo se, aika kid el urerel a sa kmal somam, me aki mo oltirakl. E sebechel a leader el kmo ngera el tekoi me ng ngar er a omoachel e ng sebechel swim upstream, me ng omtok er tia el ngar er ngii. E rullii a beches el uldasu me a lechub e ng ureor el dimlak a chad el medesuii. Aika kid a leave a legacy. Me ng kirel el create a beches, a lechub e kede contribute a beches. Me a di bottom line er a tekoi er a legacy, a lsekum ng soal a any leader el mo er ngii a legacy er ngii, el tekoi er a Merikel e ng, you have to break the status quo. Kirem el ta el omur tia el rechelel a kerrekar me le spring out a beches. Tekingel a chimo el kmal famous el economist el ngklel a Joseph Schumpeter, mle economist er a India. E kmo el uase, economic theory er ngii a kmo se ng kired el ngar er a creative destruction. Kirem el lochedii sel mechut el uak, me ng sebechel a beches el dubech. Sei kid a tekoi er a legacy, e ngii a mo er ngii a record er a chad el kmo se ng ngar er ngii a legacy er ngii. A two el criteria, a lsekum ng mo er ngii a legacy er kau. Number one, tekoi er a Merikel e ng courage. Kirel ngar er ngii a, kirem el ngar er ngii sel duch er a rengum, e diak omedakt el try a beches. And number two, calculated risk. Ng kirem el take a chance. A lsekum a uldasu a beches, kirem el take a chance. A lsekum ng omes er ngii el mo er a olbedabel e a positive result er ngii a klou er a negative, e ke nguu. E sei kid e end up of the day, e ng mo er ngii a legacy er kau. Ak di quote a tekingel a kmal famous el chad er a Merikel el ngklel a Adlai Stevenson. Ngka el Adlai a mle Secretary of State er a ta er a taem. A kumdasu e mle eungel a Eisenhower. E ng dilu el kmo el uase, all progress of mankind result from someone who took unpopular position. Me se ikel rokui el history er a rechad, a beluulechad, e mlo ungil, a lechub e mlo change. Tirke el chad el ngiluu a ureor el diak el popular. Te mlo mekngit el chad, a rechad a mle accuse er tir a rokui el tekoi, di kmal di mla give up. Ak mesaod er tiang e bo lotkii a tirka el teru el rubak el ngar er a bita er ngak, el tirka el terung a dirrek el mle uaisei. Se er a dirk el chad, e te mle challenge a system. Ng betok er kid er chelecha el taem a enjoy a redechel a urerir a dirk el chad el challenge a system. A Stephen, a kid el Winston Churchill a kuk tekingel a kmo el uase, courage is the greatest virtue. Aike el rokui el ungil el a dechal a chad, ngike el bekeu, e willing el challenge er a system, aike kid a kot el ngar er a bab el virtue er a beluulechad. A kuk Adelson, ngka el kmal famous el owner sel duk me se ng Venetian Hotel and Casino el ngar er a Las Vegas, ak mle uasei, "Break the status quo and all opportunities will follow your shadows." Belkul a kede lochedii sei kid el mechut el, kumdasu e ng diak a ungil language el kusbech er ngii. Sel mechut el ekil el omak er kau, mlechedii sei. Me ng sebechem el lmuut el mo er a beches el daob el betok a ngikel er ngii, ungil a life er ngii. The only way ng kirem el lochedii sel mechut. Ka kid el kuk ta er a chad er a India, el a Kamal, ngkang a dirrek el philosopher, e kmo el uasei, "Life's greatest revenge is your legacy." Me ng a chad el tang el all his life e te omtulub er ngii, kmo se ng uau e ke belung e mekngit a uldesuel. Ng di lsekum ng oumerang er a uldesuel e di pursue er ngii a ta er a klebesei, e bo lungil a rechad a merit me a redechel e kmo se ng diak. Ngii mle ahead of us, e ungil a legacy er ngii. A kumdasu a kuk kid a di chad er a student er a history e kemiu el rubak a kumdasu a ta er a kot el klou el ureor el rirellii a Abraham Lincoln, sel duk me se Emancipation Proclamation. Betok el bechelel el chad er a Merikel er a Congress el taem a kmo se Abraham Lincoln, mo er ngii a mekemad er a North me a South el ng tia kid el uldesuem a uchul, di kmal di mla give up. El chelecha el sils, kede medengei el kmo se a rengedub a mla mo free. Equal rights er tir me a rebechelel a di osisiu el because of Abraham Lincoln. A ta er a kot el smecher er ngii a ngklel a William Seward, ngka dirrek el mle Secretary of State, e uchul me a char er aika kid el Alaska er a chad er a Russia. El mle price er ngii a mle 2.5 cents per acre. 2.5 cents. E a chad er a news me a editorial a mo er kid el silekii, e kmo er a se Seward, ngera me kom char er tia el kede er a ice box. Me te mlo mengklii a Alaska el kmo se Seward's Folly. El chelecha el sils, a Alaska appraisal value er ngii a $30 trillion. Ng di mle 50 years er a bo lorael a aika kid el Alaska, e te miltik a gold er a Alaska el mle produce a billions of dollars. Me chelecha el sils e te kmo se ng diak, a Seward a mla ruchei er kid, kid a di mla diasang a vision er ngii. A dirrek el kmal smecher er ngii a Samuel Adams, le ngii kid el Samuel a mle kot el instigate er a uldasu er a Merikel el kmo se kid a kired el oridid er a chad er a England. E rullii a Merikel el mo independent. Me ng dirrek el mlo mekngit a chisel, me tirke el kmo se loyalist, tirke el kmal loyal el mo er a King George a mlo tulub er ngii. Ng mlo er ngii a nglemuul er a chelsel a beluu er a colonial America. El chelecha el sils a Merikel a superpower because of one man. Me ng kid a dirrek el ngar er ngii a legacy er tirka kid el kuk mla ruchei er kid e kemiu el rubak. Of course, a bekum er a Roman Tmetuchl, tia kid el mla separation, me a Ngirmang el dirrek el mle fight a separation, me kau el dirrek el mle fight er a sovereignty er kid, a kid a legacy er kemiu. A kuk tebor a Sali e ng a legacy er ngii a Compact of Free Association. A Tommy Remengesau a dirk chad e ng di legacy er ngii a already environmental protection and enhancement. A kumdasu a Johnson Toribiong, tia kid el National Medical Program, a telungil. How many Palauans have been saved because of sei kid el program? Ta er a kmal ungil legacy. A kumdasu a Remeliik a sel nguu a legacy er ngii el the father of the nation, a lechub e de kmo se, ngii kid a George Washington er kid a chad er a Belau. A uchul ak melekoi er tiang, kemiu el rubak, el chelecha el sils e ng ua first day after inauguration, me a question el mo er tirke el rokui el leader er a Belau a kmo se, ngera el legacy a om leave behind er a ta er a klebesei a omorael as a leader er tia el beluu. A diak kom di ride along, el di enjoy a ududiu me a perks er a ureliu, me a chetengakl el beskemiu a kingall er a buai. A dang ngar er ngii, are you willing to swim upstream against tia el tang ngar er ngii, el osiik a ungil el mer a beluad? Me a ta er a klebesei e omorael a legacy er kemiu a ngar er ngii. Sei kid a challenge er kemiu a beches el leadership er a Belau, me kemiu el chad er a Olbiil, me a president er kid. Sei kid a tekingek er a sueleb e kom kmal mesaul er kemiu el rubak. Kom kora mo er a. Ng diak, kmal mesaul e Jackson e Merko e. Ng mera el uaisei a kuk di omes er a kureng sesei el cheldechedechal a president el kmal mo kemanget er a elii. E kumdasu e ng klou a ultutelel a lekmanget a cheldecheduch el mesaod el uasei, ngera ikakid el uldesuel, ngera kirel kedmekill, ngera mle kedmekill. Sel domes e ng uai a bla lochotii el uasei ngera ak ngii er chelechang er aika el next el eua el rak. E kede dirrek el medengei el uasei tia kid a mo ulebongel er ngii el eua el rak me a lsekum ng diak el kedmokl aike kid el lolekoi. E ng belkul a sel tekoi el mo, legacy a locha kuk mo ngodech a omesodel er a sel taem. Ng di kid a medengei el uasei a ngka el president a ngar er ngii a kmal klou el bla lengodech. Ng locha medengei el uasei ak mla betok el kulekoi er ngii el uasei ngka a sera el siseb e ng milecheruii tia el teletael er a kabelment. Change a ngklel aika el obis er a kabelment. Change a rechad el mlong me te mlo beches. Me a rengeasek el chad a losiseb er tir el mo rurt er ngii. Me aike el urerel me a ngerechelel me dirrek el mo change, mle change. Me ng ta er a uchul e kumes e ng mle klou a nglemuul el kirel. E ng di ngii a di ulsiseb el uasei ng mo uaisei. E merekong e rullii a tia kid el beches el tax el PGST el kumdasu e tia kid a either e ng a uriul er a eua el rak, e tiang ng odelebii me a lechub e ng rodelii, ng ulesecheklii. Le kumdasu e ng sebeched el uasei ngike el chimo el klou el tekoi el ngii a mo ta er a klebesei e kede mo mekedong er ngii er a sei kid el uasei ng ngar er ngii a milkedmokl. Me ng meringel tekoi le ng ngar er kid a dirrek el mla mo error. Me ng klou a ultutelel er chelechang a ngii me tirke el chad el dak el milechedaol er a elii. Me a rengud er tir, kede omes a TV, ka omes el Adelbai, ka ungil el oubail me ak dirrek el omes er tirka el march, tir me a rebecherir, e dirrek el mo medengei el uasei, e a kid a dirrek el ungil chad. Te mekedelebuu me aikang, me a mekesai el mesangel er tir, e ng di ng mera el ungil er a kumes er a bilir tirka el becherir, me a irir, me tirka kid el chad er a Congress me ak uasei, you know, kid a kired el mo ungil oubail. I see. Me ng a kumes er ngii, tir a te ulumarch el mong e milechedaol. Ng di chelechang a sel ker a uasei, me chelechang kede mekerang, chelecha el kot el sils. Me ng kired el mo bleketakl el uasei, ngera ikel ngka el Surangel a mla kudmokl er chelecha el bo dechelebangel, me tia el tekoi el kuk di kede mo merek, te rullii a llach el olengasech a ududir. Me ng locha kirel ngar er ngii a mo mekedmokl er chelecha el mei el eua el rak el mo odual me aika el lurruul, me aika el lulalem, el mo er ngii a redechel. Le lsekum ng diak, e a Surangel a mo go down a history el uasei, telemall tia el government er ngii. A taem el rullii, a ngar er ngii a miltemall, diak lungil. Me ng ak kora omes er ngii el uasei, ngike el kmal klou el ngerachel el tirka el ngii a Surangel me tirka el dak a kirir el kudmokl aike el tekoi el tir a mla kmo. E dirrek el kudmokl aika el tekoi el kid a chelebangel er chelecha el sils, el kmal oberaod el tekoi, te mla tuobed a rengeleked, tuobed a choitii a beluu, me kid tia el omes a omesuub el uasei, a ildois er a remechuodel a kmal di mera el mo klou. E a rengeasek a mera el mo kesai, me tia el beluu a mo diak a rechad el meruul a kall, me a mo diak a meruul a ureor, me kede kmal mo chebuul beluu. Ng di ta er a rolel a kirel kuk olsiseb er a rechad el me oureor el kired, e remuul aike el ureor el diak el sebechir a, diak a rengeasek el sebechir el mo remuul, me ng kirir el uldesuel el tekoi. Me ak kmal omdasu el uasei a president, kede medengei el ta el taem a uaisei, a kumodong er tia el bla lerellii a Surangel el mechereuid tia el beluu, er a klemerang el uasei, Surangel Revolution. Revolution a dodengei el uasei, sel molekoi er ngii er a Merikel, se a chad er a Merikel el melekoi, sel mechereuid a beluu er a Merikel, oldik a rechad er a English omekemad, e merekong ua belurir. Kede omes a rechad er a Huriping el mle uaisei, aike el beluu er a beluu, a rechad el liluut, liluut omerreder el mei. Me tia el bla lerellii a Surangel a kmal ngodech. Me ak mla kmo er ngii er a buai, ak mo er ngii er a program el uasei, ka mla mechereuid tia el beluu, me ng kirel kudmeklii. Me ak kora kureng el uasei, bo lsebechel aike kid el tekoi el mildung el mo tirakl el meruul. E ng di kid a medengei el uasei, kid tia el Elizabeth, kede omes er a President Carter el mlad. Ng ngar er ngii a kemeldiil er ngii el dart a rekil. E te er a kot el mo mekngit a chisel, el telemall a chisel sel ngar er a obis, ngii di president er a Merikel me te uldikii. E ng bai tilobed el mo diak el president. E aike el riruul a rechad er a Merikel me a mechas a rrir er ngii, le ng kmal betok a riruul sel ngar er a obis el dimlak a rechad a ultuub er ngii el kirel, e a ureor e te uasei ng ungil tekoi. Me aike el riruul, diak di el Merikel mo olengeseu er a rebuul er a blidil, me liokl er a beluulechad. Ngike el ongasireng el tekoi el rirellii. Me ng ak oureng el uasei, a Surangel bo lak el ua President Carter. Sel bo lemerek e domrot e doasei, kede mla mo duos, a klengar er kid a mla mo ungil. Me ng ak blechoel sel interview er ngii a kuasei, ka di mengedecheduch, di mengedecheduch, bo mluk e mrek se a tekoi. Ng di sel cheldecheduch er ngii er a elii, kures a rechad a di mle ko se a tia kmal mlo kemanget. Ng di ak kirel uaisei. Ng semeriar e soal meruul a rullii tia el legacy er ngii el mo ungil, me ng kmal mo ungil mesaod, me ak oureng el uasei, lolemolem el ngar er ngii sei kid el cheldecheduch er ngii me a tir me tirka el mengeteklel a beluu er a Belau er chelecha el sils, me a rechad er a Belau. Bo lsebeched el mo medengelii el uasei ngerang meruul, me sel lerellii a tekoi, e bo de appreciate er ngii, e doltirakl er ngii. Beluu. Te nguu sel sei kid e. Ngak a oumera er tia el rokui el tekoi, ng di kumerang el uasei a ngii di el tekoi a ngar er ngii a bita me a bita. Kid tia el omes er a kabelment er a Merikel, a Trump a mla mengkang a ikel lomdasu e ng mo meruul. E a Democrat a kuk me tobed el uldesuir e tia kid el tekoi el meruul a mekngit, tia kid a ungil, tia kid. Ngar er ngii a omesilek er a uldasu. Le Merikel a Merikel er kid, tir el rokui. Sei kid a diak er kid. Le ng tirka el rokui el mle campaign a dimlak a ta er tir el ouchais el uasei ak bo kmekerang, with exception er a Nakamura. A Nakamura publicly ng uasei ak mo oureor el subii a PGST, e kede rullii el mo ungil, kede mekerang er ngii. Ng di a rest a diak, me ng el a di chimo el chad el mesaod er a future er a Belau a president. Me tia el telengtelokl, te di orrenges. A ta te ngar er ngii a uldesuir. Le ng mo lmuut er a president el dmu a ngar er a ududam, e te mesterir a kiis me te ngar er a ududir, e te diak el ngar er a ududir. Ng diak a bita me a bita er a ikal dedu. A Yoichi a blechoel el kmo er ngak el uasei, ng diak el sal issue er a uasei ng ua lilitel a ngar er tia el pancake. Di ngar er ngii a bitang me a bitang. Sei kid a kumdasu e ng missing er a kabelment er kid. Blechoel di omekbitang. Sei di sei kid a comment er ngak, el ngar er ngii a rasel el tekingem el kirel. Well, back to the tekoi er a legacy, e. A president, tia kid el tekingel el kmo se self reliance me a sustainability. Ngak a kmo ngii, e. Ak kmo se in line er aika el teblo el vision er ngii. E ng sebechel mo kot el president er a Belau el kora a private sector, me ng oltuu a udoud me ng sebechel a private sector el olengit tia el berreod er a government el mo touchdown. Me ng diak di dengar er a grant me a aid me a foreign assistance. Kede mo dechor er aika el teblo el ochid, e sei kid a sebechel mo legacy er ngii. Di ngar er a kemiu el rubak a medengei, kemiu el terung a kmal medengei el se ng kekerei el chad e kom mle active er tia el government. A kumdasu e tirke el founding father a kmal dimlak lomdasu me se a ta er a klebesei e di ngar tia el di ngar er a metara. A kumdasu a dimlak lengar er a tebel. Dimlak, dimlak. Dimlak. Oi. Ng di kid tir a chelsel e di ngar er a metara kung. President, bai mle legacy er kau me se, you'll be the first president el oibekii tia kid. El oibekii a metara. Oibekii a metara. O, e ng bai dengar tia doroules el mo er a kuk neighbor er kid. Oh, I see. Oh, I see. I see. Sei kid, last comment er a Sulang. Ka bo, okay. Ka subject er kau er a afternoon. Diak a kmal subject er ngak a soak el lmuut el kmal di mo mesaod er tia el tekoi er a mekngit el kar. Ng di kot e, uaisei kemiu el teru el rubak el uasei ngka el ochelled el ngar er a Huriping a mla mo kldmokl a immigration el otebedii. Ng di te mengiil er a passport er ngii el loruul er ngii, me a lsekum ng mla meruul e ng ngar er ngii ngike el buik el oureor er a embassy er kid el lmuut el mo er a Huriping, oba el mo, me ng mo sebechel el mei. Me ng mla meketiit el uasei, ng dimlak el temellii a telemall. E tiang a kuchais er kemiu le ng sel kot el tuobed a A news a Huriping er a TV me a newspaper me er a 2018 er sel mei er a skojo. Di uase ng ulab aika el mekngit el klalo, 42 grams a bla el accuse er ngii. E ikang e ng ulechosmerii. E ngak a kmal, ak uase ng diak, ngak a kmal dengerenger el chad. Me se a bo kumes e ng diak di mle beches el kmo er ngii le ng, e kau ngera me ke, e ng uase se kmal dimlak kudengelii. Le te uase ng mla er a bilek. E sel otebedii el nguu el mo losu, ka le mei, e te oba sei kid el blil a kar, me uase ng mla er ngii. Me ak kora omdasu er chelechang el uase tiang a telemall el tekoi. Le ng sel taem e ng temel a President Duterte el omekoad er a rechad er a drugs. E ngkang a ulab a 900 dollar, me a two el cell phone, me a passport er ngii, of course. El aikei kid e sel dua se ng evidence el ngiluu a rebulis er a skojo er a Huriping a mlo diak el betik er ngii. O. Me ng se er a lebo er a kerrekeriil, e temel a kerrekeriil e te ngar er a Zoom el oukerrekeriil, te di ngar er a, ke di omes a camera. Me sel ulechotii el tekoi a mlo diak el betik er ngii. Me aike el ududel 900 me a teblo el cell phone el kmal takai a dirrek el diak el betik. Me ng, e kumes e se er a October 26, 2023, appellate court er a Huriping a uase ng mengubet, dimlak el temellii tia el telemall, le ng mle dibus aika el uase ng evidence aika, mo tebedii. E ng diak lotebedii. E obang el mei er chelechang, a ta el rak me a derengel. Me ak dirrek el, er a sel kuk bo domes a reksi er a Huriping er a otutel a llach, me a tekoi er a kerrekeriil me aikang, ng locha ta er a kot el mekngit el chisel a, le sebechir el plant me a lechub e te ika er a rechad, frame er a rechad, me ng te mo tutakl e mo soiseb er a kelebus. E ak kora mla mo suspect el uasei tia kid a, ngkang el ulterekokl, el ika le, medengei sel de a skojo, ngar er ngii a te olengit a udoud, a rechad a ngar er sei me aika, me ng locha ulemes aika el uasei, ngka denguu e ngii a kora kesemsem el buik. Ko a ebu el buik me a lenguu e se ng ududel el clean, there's nothing, e diak el illegal, e Duterte a soal el omekoad er a rechad el meruul a telemall. Uchul e ngak me a Johnson a mle kot el mong. E a uchul me ng ta er a kora, ak mo debedebekii ngike el chad er a llach el ki mle hire er ngii, el professor, ng ta top lawyer er a Huriping. El a di mle tang eru el buil, e ng chemiis. E a ta er a tekoi el dilu er ngak a uasei, ng melai aike kid el evidence. Le defense lawyer a ngar er ngii a llemeltir el omes a evidence er a ikel against a client er tir. E dimlak el bsang. E di ulebangel el klou sei a public defender lawyer a mo soiseb el mo omtechei er ngii, e dimlak el ngai. Me ak kora mla mo er a renguk el uasei tia kid a chimo er a tekoi. Ngike el buik a, of course, te uasei ngka a dengerenger el chad e milechesimer el eim el rak. E a betok el chad a uasei, ngka ngera me kom melubet er ngii? Me ngera me kom olengeseu er ngii? Me ngka a dengerenger el chad el ousbech a mekngit el kar, me chelecha sel bo domes. E ng mla el question er a uasei, ngka bla el plant aikei me a lechub e te ngilai aikei, me a kloklel er chelechang me a passport er ngii a diak lengai, me aika el ududel me a diak lengai, me lmuut er chelechang. Me te mo meruul a beches el passport er ngii, e de Huriping a deport er ngii, me a lechub e ng a chad er a blil a mo harau a ticket er ngii. Me ng chimo er a tekoi el kuk meketeklak a kuk omketakl er ngak e rrang er a ko se aika el otutel a llach a diak di assume el uasei ngkang a mera el tilemellii tia el, ak mo lotkii a kodellel a Haruo. Me a klou el tekoi e mo telechakl a rengelekir a tmetuchl me a sechelir me aika er a mo meketii te uasei ng dimlak el uaisei. Me ng ak kmal di uasei a llemeltir a rechad er a Belau a klou a ultutelel a dolisiich a llemeltir a ngerchelel a kabelment el protect er ngii. Ngerchelel a kabelment el kudmeklii a ikel sebechel e nguu el mei. Ng diak el ngera el kumes e ng ngar er ngii a rechad el kmo ngak a sebechel el medur er a kelebus a Huriping. Ngka a dengerenger el chad. Ka mo sael a tiang, ak dirrek el uasei, ng diak el make sense, e le ngak I have enough experience er a tekoi er a case er a court me medengei el uasei tiang a problem. Me ng chimo er a tekoi el kired el omes er ngii, dirrek el kuk kired el mo omes er a uasei, Kede mekerang, e chelechang e kuk remuul aika er a, ikal, tia, ultutelel a llach er aika el mekngit el kar el mle soiseb. Me a lsekum a chad a mle soiseb el olab aika el mekngit el kar, ng kired el make sure me ng kede otuteklii e osmerii e melsiich. Ng di ng kired el make sure el uasei a llemeltel a protect. E subed er tir a sel government er tir. E tia kid el ua el tekoi el mlo er ngka el buik el kumes er ngii, ng ua el kora kmal biruk er chelechang. Uaisei el lsekum a ua tirka el olab a mekngit el kar, ua ngii a redil er a Sina el mlei. Tia el mlo merek el buil, ngar er ngii ikel ta el mlei er sel terau. A lsekum te mei el kuk olab aika el mekngit el kar, ng kmal simple tekoi, correct aikang e nguu el mei el uasei, ka mo ouchais el uasei, ng techang a mo melai aikang, e ki mo obengkem el mo, ki mo mart er kemam, e ki btechemii ngike el mo aikang, e bo luchul e ki msend er kemam e ka di. Me a lechub e ke ngmai ikel sesei er ngii el orreker, e merekong e kmal rest e msang e mo se, ka mo rael e make sure e ke sobecheklau a duklam a beluam. Ng kuk di tekoi er aika kid el ultutelel a llach, e kired el kudmeklii tia el ultutelel a llach er a mekngit el kar. Le ng sebeched el melekoi a betok el tekoi me a berrous me a uldasu. Ng di lsekum ng diak el, ikang, e a rengeleked a metemall. Me ng mo tia a mla soiseb er a bkais a meruul, a level a bkais a meruul, a crisis. Ng mo diak el sebeched el di melekoi. Ng ngar er ngii a tekoi el kirel duubech el mo ngodechii tia el de ngar er ngii. El kuk ngodechii tia me sebechel el mekedmokl tiang me a rechad a mla mo chedal el uasei ng kangera me ng di melekoi er tiang, ng di kumes e tia a kot el klou el mo mondai er chelechang. A kumdasu a ta er a kmal dirk missing er kid. We have not really taken a strong public relations me a campaign er a bkul a rael me a radio me a TV, me se just say no, stay away from drugs. A Guam a kot el mesisiich er ngii el chad a bo ngar er ngii a kede er a sign er a bkul a rael. A Merikel, of course, a temel a Nancy Reagan e kmal mle klou. Create er a mind er a rechad el kmo se yes, mera el mekngit me ng kede omekoad er a next generation me ng diak el tuu er ngii. A lsekum ng tirka el next generation a di mo subedechakl e me ka mekmad, e sel next generation a diak el tuu er a chelsel. Sei kid a kumes el missing er kid. Ka mesa sel campaign er a ki ngar er a PVA, kmo se lak mo loop. Se kot el effective. Le ngar er a mo, sel omorael aika kid el ua WCTC me a medal a sel Pacific Saving Bank, e mera el di telub a medal, a ulemachel me a ngerang. Aki start a campaign me se lak mo lub a dang, e di menga, a rechad a di mlo ousbech a olbaol. Ng kired el change a mindset er a rechad er a beluu, le ng tirka el try intercept er a airport me a kmal meringel, le ng tirka el chad, like I say, tirka el chad el omechar a olterau a mla mo addict er a udoud, e tirka el ousbech a mla mo addict er tia el chemical. It's a lebechiil el meringel er kid a merort er ngii. Ng kirel ngar er ngii a mesisiich el campaign er a beluu. E number two, like you say, e Ngirmang, sel obtechemii ngike el redil el ultuu aikei, e ke nguu el mei me se, we make a deal with you. Aki cut er aika kid el penalty er kau by half, a bo chotii ngike el chad el connection er kau er tia el beluu. E kid a ngar er a kid el bo el mo nguu ngike el kot el bdelul tiang, e sel omnga bdelul a, sel tekingel a chad er a Sina. All you have to do is cut the head of the snake. O, ng diak a belkul el mo lak a mril. Ke di mo er sel bdelul di kid tia, ng di mad a berso. Anyway, that's another way to do it. Me ng tiang a meringel e ng, like I say, klou a udoud er a chelsel. Ng diak a kumdasu kid a chad er a Belau a kmal mo er a ikal tekingel a chad er a Belau er a ngar er a mong. Kede ousbus a medok. I see. Sel kot el klou el problem er a Belau a tekoi er a drugs, e tir a rullii a front page el tekoi er a foreigner. Kede divert er tia el attention el mo er a oltobed er a foreigner. Oltobed er a rechad er a ngodech el beluu el kiei er a Belau. E mla obes el uasei tirka el buik er a Belau el rokui a di mla mo melai a drugs. Ng diak a kora attention er a government el, a mla president ng uluuchais er a elii el uasei a ngar er ngii a drug problem er a Belau. Ng di mle mention er ngii dirrek el mle mesisiich a, ng mesisiich a interception me a kid el penalty. O, ng di sei, a kumdasu ng omosiukl a chad el ngar er a airport el oba ta el bond el ice. E ng belkul a se tia el beluu el leble er ngii a mui er a rokiak. Ng diak di el kora di kilul a ngesechii me. Sel melekoi er ngii a kmal important. Either kede kmo er ngii el uasei Aki, le ng sel llach er a drugs a uase, sebechem el mo government witness. Ng di lsekum ng uaisei klungel klalo, a chad el oba ta el bond a diak bo le government witness. Either te mo kodir me a lechub e ng mekerang. Me kede choitii, e tak er ngii e okiu llel. Le ngike el ulterekokl me deliver se er a kuk. Uaisei mo ta, uaisei. Tia el ak mla osmerii a ngerel me ng. Ngike kid ngike el chimo er tir, di mle chelsel a ngerel, te mle sosebii. I see. Sei kid a issue a kumdasu me ng kirel front page er a every news me a every talk show me a every press conference el uasei a drugs a beyond er a means er a rechad er a Belau. Uaisei, uaisei. A lsekum in 2 months e 2 pound el drugs a mle er a Belau, olek e aika a mlo er. Ng diak, me ng locha kired el mo mesisiich a llach el ua ikel doruul er ngii a uchul me tia el mesisiich el llach a ngar er ngii. Ng di kumes e sel mesisiich el llach a ngar er ngii, ng diak loltaut er ngii a ikel belsel e ng. Se kmal bleketakl el 25 years el mo er a 50 years overthrow. O, e me a 50,000 el mo er a 1 million. E kuk a dirk a kues a blals el mo uaisei. Me ng dirrek el uasei ng kired el rullii sei kid, me a dirrek el uasei a lsekum a chad a mudechem, e ng diak a bail er ngii. Mo er tia el beches el government, siliseb er a chelsel el uasei bo mkedmeklii tiang, e ng sebechel mkedmokl. Ngak a oumerang e Adelbai me a Raidung el uasei tia sebeched el stop er ngii. E a medei me a derei. O, sebeched el stop. Tia kot el kekerei el beluu. I see. Me ng tirka el ng kirel meakl a sel tirke el chad el oltaut er a llach el ngar er a 7 ng 8 el chad el ngar er ngii el full time el oureor, me a rechad er a DEA er a Merikel, me aika el ua Huriping, me a Taiwan, olengeseu er kid el sebeklii tiang. Alii, ng diak mobes. A tedobech tirka el mudechem er tia el mlo merek el rak, a rebulis. Uaisei. Ai mo er tir a, a tedobech er tir a officers, tirka el oungerachel er tia el ureor, a bai mla mo ousbech er tia el ureor el mengereker me ng kirel ngar er ngii a klou el otoch el meluich er tia el rokir el ng. El lmuut el 2 years ago, e tirke el mle positive er a drugs. O outsider e ke mo kelebus, e obulis e ke mo er a rehabilitation program. El a tirke el bulis el rirengesii se kid el tekoi a mlo smuggle a drugs. Le llach a diak el dul a se ke mo kelebus, ke mo er a rehab. Kuk di kmo uaisei e ng. Sei kid a comment er ngak. Ngak a elii, e a kumes er tia el ikel inauguration er a government er kid. Tirke el kot el mekngit a renguk er tir el mla mo diak el part er tia el government a rubekul Belau. Le ng di ulemuchel, e a kumes er a lebuu e ng dengchokl er a stage. E a master er a ceremony a uasei Ibedul. Ng dimlak el dilu a ngklel a sei Ibedul el lebuu. Ng di, ngke uchul me dengchokl er sei a Ibedul. Ng dimlak a kmo er ngii el uasei kede merael el mei el kuk tia el chad er a beluu el mei el mo ngmasech el mo kiei er a bita er a Reklai. You know? Me a kumes er ngii, a government er a Belau a di merael el mo ouketui er a rubekul Belau. E le obo er a Imeliik e te teru er a Ngulbai. Obo er a Irrai e te teru Ngiraked. Obo er a Oreor me a teru Ibedul. Aikang diak el kora kmal klou a belkul el rubekul Belau a kirir el mo dengchokl, obo er a Melekeok e te mla otebechir el otobedii a Reklai. Mo diak el part er a, aike el mle ngerechelel er a public land er a Ngardmau el ongeuaisei a Melekeok. Me sel kumes er tia el rokir el tekoi, e a beluu er a Beliliou a mla tobedii a resolution el oltobed er tir. Me a kumdasu e tia di merael, either kede me rengud el orreked er ngii me ng medechel el klokled, me a lechub e ng a re young generation me a rebeches el chad a oupechir el otobedii tia badel er kemam. Di choitii. Di choitii. Me kumes er tia el ikel elii. E a rubekul Belau a mle dechor er sei a, ng tirke el kmo uaisei e ng di sel dolalem a betok el dellomel, e dekesai, e kede di ngmai a scarecrow el ngmai el locha er a. Aika me ng sel lemei a rengud a ngar er ngii a ngerechelir. Te di ngiltiterir me dengcheklterir a rengud a ngar er ngii a ngerechelir. Dimlak a ngerechelir. Tirka a diak a ngerechelir tia el system. Diak kirel, uldesuel, uldesuel. Kirel a rubekul Belau di tir el omes er tir a dirk. Le ng mla mo diak a chad el ousbech er tir a ngii di el ngerang. Especially this last administration. A remengesau a kuk kmal mle overuse er tir. Me te mlo mesaod a betok el tekoi el kumdasu e ng diak el tekingel a klobak, kuk tekingel a government. Ng di chelecha tirka a mla pushed aside to the point el te di omengur, te di okelal e osongel. Le ng dikea ngera el, ng diak a chad el ousbech, ng mo diak a kuk. Sel ikel a Beliliou a interesting el ng information er kid el uasei a national government a mlo soal el uasei mo oltobed er tir a rubak, tirka diak a interest er tir a dimlak a melilt er tir. E aike a mekekerei el tekoi. Ng omeob a uldesuir a remekekerei el chad. Me a deruul te kmo uasei, tia el diak me baba ngera el dui, tia ngera belkul er kau me ng di responsibility, diak a authority er ngii. Me a rengalek er a Belau a ldu el uasei ngera me kom mla tuobed, a siukang er kemiu me a rokui el tekoi a kmal meringel. You know? Ng kirel kuk ngar er ngii a osisechakl me kede mo understand el uasei tia diak el meringel. Kede di, a di kmedu a kito ker. Le ng mla mo er ngii a force er a beches el government el mekekerei el chad el omes a rokui el Belau a tebadel er tir. Me ak kuk di nguu el uaisei ka kora ochotii a ulusem e Ngirmang, dirrek el rubak e ka mla ta el impeach er kau el rubak. Oi, el lmuut el bo soiseb. Ng diak, tia kid a chimo er a tekoi el kmal di kumes er ngii le ng kmal mera el lak el mekedmokl, e sel molekoi er ngii, ng mesuld tia el klobak. E tia diak el kirel mesuld. Tiang a ngar er ngii er kid, ngar er a reseched. Me ng kired el kudmeklii e smisichii, le kumes er a sel kot el telemall er a rechelel a kabelment er a Belau, a kabelment er a Belau a basically ng edei, ngar er ngii a hamlet level, me a state level, me a national level. Aika kid a ngar er ngii, el a sel kot el ignore er ngii me a lechub e ng diak a ultutelel, a hamlet level. E sel debo er a hamlet, e sei kid sel ngar er ngii a ochil a government. A government er kid a omuchel er a hamlet. Kede omuchel er a ikel klibliled a ngar er a hamlet el mei. Me a ikel odesongel er kid me a ngar er a hamlet er kid. Me aika el hamlet er kid, a tirka el ancestors er kid, me a irechar a mle kiei er ngii el mei er chelechang. E uleba tia el beluu. Me kid a mla rullii a tia el klou el bedengel a government el kmal, ng ua ngike el chad el kmal kede lebuu a bdelul me a delel, e a ochil a kmal mesengak. Me a kumdasu er ngii le tia kid a, diak kudengei el uase kom mesa se er a tia el last conference a rubak. E ngak a di mle delebard e mo mengedecheduch er ngii el dimlak el kirek el mo lak lomtechei er a Johnson el mengedecheduch el merael. Me ak dilu er tir el uasei, e le tia kid el teletael er a hamlet level, e ngak a medengei el chidil er a beluak. Er a teblo el hamlet el kmember er ngii, me ak kuk ta er a beluu, ika me ng klou el hamlet er a ikel beluu el kngar er ngii, ak ngar er a chelsel me ak omes er ngii. Ng mechitechut a ureor el mo er ngii, e diak a iosang er tir, e diak a ngerechelir, me a klisichir. El ngar er ngii el kired el melisiich. Me ng kired el kudmeklii sel hamlet level el mo mesisiich, el lsekum ng diak, le tirka el rubak, el a omes er tir, kmal simple. A state government a ngar er ngii tirke el bdelul a ikel hamlet el reborb e ududel. O, e meruul a llach. E tirka el tetiu el ngar er a hamlet level a di omrot a bubu, e diak a ultutelir. Me a, for example, a ua Oreor e ng di ngike el chief er tir a mo er a HOTL er a, aika me ng dengchokl el mesuk a 700 el kluk, ng 300 el kluk a ta el buil. E merekong. E loit a hamlet. Me sei kid a ak dirrek el uasei, ng kired el reverse er tiang. Me ak kmal olengit er a rubekul Belau, me tirka kid el rubak er aika el beluu el uasei, me kudmeklii tiang. E a hamlet a chimo er a tekoi el bla kbetik er ngii, ng diak a ua ia kora charter er ngii me a lechub e ng llechukl el kora uchetemel tia el organization er ngii. Ng di ngar er a bdelud e merekong. Di sel debo er a state, ngar er ngii a state constitution. Mo national, ngar er ngii a national constitution. Me a kumdasu e ng kirel mo meruul aika el kuk omtebel aika el hamlet er aika el ngar er ngii. E le kom mesa ua ia a Ngeaur e, for example. Teblo er aike el hamlet a dibus, ng di chereomel e merekong. Ng di chimo el hamlet, sel klou el hamlet a Ngermasech, ngar er ngii a Chedengse el ngar er ngii, me a Rois sel telkib. E rest, e mla uaisei, e mla mo chereomel er aika el merekong el okedei el rak. El a lmuut, me ng di chereomel el di blil a rua charm. Aika diak, me ng kmal bother er ngak el tia kid el base, sei a uchul a siukang er kid a ngar sel mei. Me a klechad er kid er a irechar el mei. Me a lsekum ng diak el mekedmokl aika, forget it. E sebechel mekedmokl er chelechang. E merekong e chelecha e sei kid a uchul, me ngka el kuk okdemelel a Ibedul, me a rubak er a Oreor a mla melsiich a government er a Ngeaur me a state er a Ngeaur er tia el public ceremony, el diak el tekoi er a government, buai er a Ngeaur. el obals el kirel, me a governor el ta el tela el kluk, me ngka governor el luchesii a, ngike el mlo merek el governor el luchesii a ta el tela el kluk el mong e te kot a ua er ngii el uasei, ng diak omesodel. Me a Ucherbelak a dirk mlo medengei el uasei, a bedul a ulekerrir el mong e te chedecheduch me a rubak er Oreor, e ng mla mo harau a blals er a chelsel el instead er a ta el telael e ng eim el dart. Me ng kmal kora meringel tekoi el rubak er a dilu er ngii el uasei, diak moruul tia el uid, e birukl. Ng mekerang a kabelment er a siukang er a ta er a beluu a melsiich a kabelment er a ta er a beluu el oeak a sengkio er a tekoi el dimlak el tir a meruul er ngii, buai a meruul er ngii. Me ng chimo er a tekoi el kmal meringel el kuk betok a siukang, ng di sel omesodel a Ucherbelau, e dirrek el mo make sense a uasei, ng diak el sebechel el mo el olutii me a lechub el lak el kedmeklii. Me ng oeak a deleongel, e sel delongelel Oreor me a Ngeaur el kmes, a diak el sebechel a Ngeaur el choitii a tekoi el mla dulii a rubak er Oreor el mei. A lechebiruk me a lemalt, ng di kirel kudmeklii. Me a uchul ak mlo kudmeklii. El di ulab a ududek me kudmeklii. Ng mla mesumech a deleongel me ak dirrek el omdasu el sei kid a chimo er a tekoi. A le ng ngera miltemall. Tirke ng kora national government el te mo obals. Ng mla mo uaisei. Mo obals a Ebilung a dechokl er sei, ng ngar er ngii a Bilung me a Ibedul me a Ebil Reklai me a Reklai. A mla tia el inauguration. Kede omes er tir a medad. Di er a sel uaisei. Er a sel kuk ngerang, ng diak a tekoi el mo er ngii. O, ng locha mo er ngii a tekoi el sel kuk uaisei el a Ucherbelau a melekoi el uasei. Me chelechang, e mla mo sebechel a chief er a ta er a beluu el melsiich a kabelment er a ta er a beluu. E sel ta el bla lemeruul er a ua Oreor, klou el bla lemeruul sei kid, e mla mo sebechel el mo tekoi. Ng uaisei el case er ngak er se er a Ibedul a lebelsiich a Reklai me a Ucherbelau me a Ngirakebou. El mlo keriol er a kerrekeriil el uasei ng mekerang sei, ng uasei a remeteet a melibechesiu, a sel lemeruul e ng mla mo sebechel el meruul. Me a Ibedul el ta Gibbons a uasei, ng mla mo sebechel a chief er a ta er a beluu el melsiich a chief er a ta er a beluu el chad er ngii a ngar sel beluu el ngar er ngii a rirellii el tirke el chad a ua sel beluu a milelsiich. Ng di a issue er ngak a uasei, o bo ng diak mtake care er tia el klebliliu me ng tirka teru el Ibedul el merael er a beluu. Ng dirkak a ta el bo el di chimo, ng di mle chimo el Ibedul, Yutaka. Ng diak el sebechel el mo er ngii a number two e ng mekedou el ngii el mle bekeu el rubak. Ng di chelechang, ng ngar er ngii a occasion el obong ngka kid el lebo a kuk Ibedul. Ng ngar er ngii a occasion el obong ngka el Alex a kuk Ibedul. Me a kumdasu e ng, a lsekum te telu el speaker er a House, e mdu er a rechad er a House me le take care er ngii. E lak el kid el chad er a beluu a kuk speaker er ngka el chimong, e dobals. Le kumdasu ng di merael, sei a uchul me te mechoit. Sei a kmal kumdasu er ngii a uchul me te mechoit. Obo er a Irrai, ng diak lodengei, kid tia el uasei ngka a chimo er a Ngiraked el mla er a House of Chief, e a debo er a ta er a meeting, te uasei kmal mesulang a Ngiraked, hal, ng ta a Ngiraked el ngar tiang. E ngka el obekum el ngar tiang. Kuk debo er a Imeliik, me. Uaisei. Ei, bo er a rekeblii me take care er ngii el lak, e kom mo uchul e aika el kebliil er a Belau a operate el mo diak a chad el. Ngak a sebechek el di melemalt el kmo uaisei e ng meringel a renguk er ngii a lemetemall. Me a lechub aika el dui a di mo dui er a blimiu e di aika el lluut el tuobed el mo er a buai. Diak el siseb er ngii, di tekoi er a buai. Me a diak, me a sel deba buai, ng diak domekedong a clear, ng diak a kangkei er a buai. Ng kuk tekingir a blirir, me sel kakoad e ke teber me kerang. E le ngar er ngii el chimo er a rubak el kot te metik er ngii. Te oker er ngii el uasei, kemiu a mera el mo meka udoud. Rubak er a Beliliou. Ng uasei, olei, ng locha mo er a escrow. Le ki teru. Aike el udoud a mo er a bank, kemam a hire a rechad er a llach el mei. Me ng di mengereker er kemam, me ng di mengereker er kemam. Di merekong el bo el tedobech me aki mo kau ngeroel. Me ng klou a belkul, to me, ng klou a belkul part er kid. Ng ngar er ngii a role er tir el advisor er a president me a tekoi er a siukang er a beluu er a Belau. A lsekum ng tekoi er a siukang, e kemiu el teru el rubak er a rekeblimiu, correct er ngii. E sel mnguu el mo er a court, e a court a di mo ultuil er aike el mdilung er a court. Ng diak a klaumedengei er tir tia el basic. E sel ngar er a constitution, e sel ng diak el bo el rio, me a diak el bo er bab er a underlying principle. Sei a di mle kora comment er ngak. E a temed a kmal ongiang, kede mo er a lightning hours me kak beskak. Bai di kede ba lightning hours. Ngak a, kede ulemes er tia el inauguration, me aika el speech me a bilir a rechad. Me, I wanna say this. A kumes er sel inaugural speech er a President Surangel Whipps, e kmal mla improve. Kmal mla improve, e mengedecheduch, e diak el sel kora in between er a sentence er ngii. E number two, ng mle passionate, ng sel passion er ngii a tilobed. Le kid a medengei, like I said last time, er a kuk mle comment er se er a Sora, ak mo se ng content a ungil, ng di delivery a mle mekngit e ng dimlak a inspiration. Di tia kid el speech er ngii er a Eli a mla er ngii a inspiration er a chelsel. Mle passionate, e oltobed a energy er ngii me a rechad a mle telkib el, a tekoi er a Merikel riveted, ng uaia omle feel er a energy el tirka er a bedengem. Me ak kmal ochotii a president me se, "You're getting better. Keep it up." Le ng diak el ngerang. Kid a chad er a Belau a diak di try el impress a rechedad. Kid a kired el impress a foreigners el me visit er kid. Ng diak el sebechem el invite er a 30 el chad er a ngodech el beluu el me mes er kid e de fail, e dolecholt a klitechetud me a amateurship er kid. Kid a Belau a special beluu. We have to do the best we can be, and dress nice, and speak good, and speak clear. E inspire a rechad. Me a lorael el mo er a belurir me se, you know, Palau may be a nation of 20,000, but, you know, they're proud. And they are riveted, sel longedecheduch. Okay, second part. Rubak. If I had my way, ak mo se, at least mo chimo er a rubak er a Belau. Either Reklai, Ibedul, el otungii a attire er ngii, or some kind of attire, el look me se traditional regalia. Aikel, oi. E bsang a at least 2 minutes just to welcome the visitors. Le ng diak el ngerang, tiang a showcase er a beluu er a Belau. Me ke ochotii sel mesisiich el government, but don't forget the culture a mesisiich. Especially a Guam el mla er sei a Governor Leon Guerrero. Ngke mo er a Guam e mo ouchais er a colleagues me se, "Ei, kemiu a chad er a Guam, get back to your culture." A Belau a mad er a mesisiich. E sei kid a kumes e mle missing. Ng sebeched el otungii er a beginning er a uchei er a ngodech a Surangel, or closing, e ng mo el otungii a attire er ngii, whatever, e kmo se ngak a mei er tia el bless er tia el crowd as a chief er tia el beluu. You know, a di ngerang a krem er a kiei er a Yape, ng ngar er ngii a tekingel a governor, di kirel ngar er sei er a Uepong. El kmo se sei. Le ng, you know why? The culture has not be pushed aside er a buai. Me ng sei kid a missing er kid. Why didn't we have one culture el lotungii a, me a lak el lotungii a kuk olbingelel, ngukungel, ngerang, el bo er sei me se, this is Palau. Me ng as a chief er tia el beluu, ak welcome er kemiu. E olab a spirit er a belumam el bless er kemiu. Something like that. Me a lorael e ng ngar er ngii sel feeling er tir me se, man, Palau is, they still have their culture a mad er a mesisiich. Sei kid a kora last line er ngak e rua mesaul. Tia el mlo merek el Sunday, ngak a mlo er sel night market el mla er ngii er a Ngermalk. E ketengek el meet er ngike el Miss Pacific Islands el redil er a Samoa. Ioel, a ngka a mera el ungil redil. Kuk di ungil er kau, a mekngit el redil. Ng di mla mes. Ngak a kmal mo mechas a renguk er ngii me ak. Ngak a tia el bang er ngii a dius. Ungil a bilel. Me ak mo ungil a bilel. E mo mengedecheduch, e meloi, e mengitakl. Me ak educated. Me ak kuker er ngii me ak mo, ei. Le ng mle kirel el mer a show er ngak, e kuk mer tia show er tia el blai, e dimlak el mer sei kid el Friday me ak mo. A dimlak el mer a show er ngak me ng, ak kmal omes er kau, ak uase kau a kmal klebokel el redil, ak kmal di mo oureng el uase. Ulekum ak dirk ngeasek, e a mdi ule, te bediak. Ngak a kmal, ak kmal olengit el uasei. Oikel molekoi. Kid tia el mla mo uniform e mer tia el program. A kumdasu e ng kired el mo er ngii a biled. Kirel a biled el sel Friday, me a lechub e ng once a month, e a rechad el rokui a mo bai er a ngar er a government, me aika el olecholt er sel ta el reng er kid me a mekreos el rengud er kid, el kired. E merekong e, me a rechad el mo ungil el oubai, a ulak melekoi el uasei sel kumes er tirka el march er elii. E ngak a betok el chad, a beluulechad a omes er a remesengakl el redil el ungil. Ngak a kuk omes er a remesengakl el kede lebo redil el ungil. Me ak kmal oureng el uasei, ng Me kulengit er kemiu, se bo er a buai me a buai. E lak mko di sulkolk e mes a ngerir el ou T-shirt, el ou short a redil me a lechub el ou Levi. Le kumdasu e ng kired el present er kid el ua ikel mo lekora a beches el teletael. E sel debo doubail a ungil bail, e ng di kid. E kede telkib, kid a simak el chad me ng soad el mo omeruul a ungil, e ungil a teleteled. Ak kmal oureng el uasei. Ak kumes er ngka el ngeleked el Miss Palau el mo mengedecheduch e introduce er ngii. E kora kmal mo mekngit a renguk. Me ak uasei tia kid a chimo er a tekoi el tia kid el Miss Palau el doruul er ngii er a bek el rak. E kired el smisichii. E kired el rullii. E kired el remuul aike kid el kora ng uai a besiich, me a lechub e ng kora beches el beluulechad el mesiseb er ngii, el meruul er kid el mo ileakl. Me ng kired el remuul a bail, el kalor er a bail, el ngar er ngii a banderang, me a lechub e ng siasing er a chelebachel, me a lechub e ng ikel, sel domes er ngii kede osei Belau. Me ngak a kmal omdasu el uasei kid a smisichii tia kid el Miss Palau, me a dirrek el tia kid el teletelel a bail, me a remengetekled a kmal kirir el oubail el ungil. Sei kid a, le ng bleketakl, ko mesa a Siabal a kmal ungil el kldmokl a bilir. E ng ngar er ngii a ikel kuk ua el bilir er a irechar, e kid a locha kuk, a sebeched el kuk remuul a rua bail, kora ngar er a cheriut er ngii, ng di kuk ua di kalor er kung, ng di ng kired el kudmeklii sei. Me ak kmal oureng el uasei sei kid el mo kldmokl. E ak mla mlo kora president, e kumes er ngii ng mla mo ungil el oubail sel taem er a press conference. Ak uasei ka ungil sechal me aika, mo ungil el oubail, mo mes me kede rullii tia el beluu el mo uaisei. Ak kmal olengit er sei kid. E merekong e di kuchais a bo kmerek el uasei a ng ngar er ngii a iakiu er a kesus er a elii, e Joel e bo modengei el uasei a Irrai a mlo mesisiich. Ng mla mo 2-1, e mle cheroid e ng mle 11-3, e a sel final game a Monday, ng mo er ngii sel ulebongel el game tir me a Nationals, e a lsekum a Irrai a mo mesisiich e ng ua championship. A lsekum ng diak e mo 2-2, e a Wednesday tir a mo final. Irrai a mo mesisiich er. Oi, kom mla dulii, e. Okay, me ng di sei kid e, me a lsekum ng ngar er ngii a temiu, e ak kmal olengit er a rebeluu bo momes er a klekool, e ng ungil a klekool er chelecha el ngar er ngii. Ng mo er ngii er a Monday er a se ng 20 el kebesengil a buil. Ak dirrek el soak el di mo er tia el tekoi er a elii. Ngak a mle, el esk er ngak a rebebil er a Regis me ak mo eulogize er ngii se er a lemad ngii el friend er ngak. Ak kmal mle get insulted. Le te di ousbech nguu, Levi. Tirke se one of the worst el gathering er a senator el mo er a ta er tir. Kede mla er a. Oh, I see. Mekngit a bilir el dimlak, ng ua le mlak el mad a ta er tir. Me elii a dengchokl el chemat er tir el ungil a bilir, ungil a korsas er tir, belsior a rebecherir. A rebecherir. You know, aika ngera me ng diak el sel mo session e mo uaisei me ngii di el tekoi er a buai el debo de kldibel er ngii, e identify er kemiu el uasei kemiu a merreder er tia el beluu. Ak kmal mlo proud er a speaker me a mechas er ngii me a president er a Senate me a vice president er a Senate me a vice speaker, they dress properly, nice. Aika ng temiu el biliu me kom di blechoel di oubail aika el ua bilam. El a betok a ngar er a closet. Bo moubail el lak mo ua ikemam, kemam a kuk tirruul, ki chad er a buai, diak chad er a beluu, kuk di chad er a beluu. Ng di sei kid e ngak a mereng a sulir tirka el teru el rubak. E kmal mereng a sulir a rechad el mo sebechir el kuk ulemes er kemam er a ta el sils. E oureng er a klukuk er a Belau el mo ungil. Di ta er a rolel e kede mo ungil, a doltoich a uldesued er ngii er a bek el sils. E kede kaingeseu a uldasu, e a beluu a mera el mo ungil. Me ikang e Happy New Year.